акаҷон, мара таблик неҳма донишгоҳ дохил шидам. مبارک شوم. من باوری داشتم. Не ки хондаи нестим. چی با؟ охи контракт да акаҷон, чӣ хел мекунем меспорем? шароитмон зурмон намераса. Аюда кор будром дар бали шумо бестам, шуморо ёрдам тиму худ нестай. نه دادر جون. تو باید بخونی. این سالش جوگلی منم میفروشم. کنترکتم میسپریم. سال دیگه شاید علاج میکنیم. Раҳмат акаҷон. راه تایرتای. شمشاد تو پگه بگونی را وقت توچکه را خالی کن. چی وقت با؟ زندگی ما ایرو همینجا. من زندگیت را با کلا گرفتم تو پگه بگونی را وقت. акаҷон, иштиёи том. بیا گذار دادر جون. Не, раҳмат, ман серам. акаҷон фақат дар ҷои кор баромаду, што меомадем, мехондам хеле зуд дар барм бошед. مایلا مایلا. بیا میگذاشتمش. раҳмат акаҷон, ман серам. умидҷон вазифаи муборак бонда. ташаккур бачаҳо, лек ин қарсакҳо барои ман нест. ин қарсакҳо барои акаманд. акам дар ҷои падар барои ман падар шид. дар ҷои модар барои ман модар шид. чун зан нагирифта яккав танҳо маро ба воя расонданд. то ҳатто ки дуконшон омадашон гирифтагӣ буданд, лек контракти маро ба вақтиш супорида маро хононданд. раҳмат ака.